Lunginsietna kutin mi ṭhuoi a. Khawvel boruok sie tak kara haia Christmas nipui zan chen hai mi ṭhuoi tlung a. Vawizan kohranin mi phut ang taka online sermon hai thaw thei dingin hi Lalpan hun ṭha mi pek a. Ei Pathien kuoma lawmthu hei hril ni sien la. Vawizan Reverend David Ralsuna inthokin Pathien thu tak ei hei ngaithlak ding a na. Mani um hmun senga lo ngaituhai le hriltu ta dingin Pathien Thlarau malsawmna ei dong tlang theina dingin Pathien kuoma ei hun hlanna hai ṭawngṭaina hai hung nei ka tih. Lalpa kan Pathien ropui, kan hriet seng tangin tukum kan kum hmang hi chu a mak bek bek el a, nisienlakhawm nangma chatuon rorelna ni tlat si a. Hieng hun harsa kara Christmas kum 2020 nangman mi ṭhuoi tlungin, zan hun hai chena rongbawlna kawt Lalpa nangma zara hawng theia kan um hi lawmthu hril ropuina kan inhlan che a. Vawizan hi Reverend David Ralsuna inthokin i thucha ngaithla dingin kohran kan hei insingsa mek a na. Ama khawm i Thlarau Thienghlimin ṭawngpuiin ngirpui la. Ngaithlatu tieng panghai khawm i Thlarau Thienghlimin an nakawr hawng pek la. Vawizana kan thilthaw hi Lal Isu Krista ropuizie khaw tieng tieng amanih kan hril dar suok, kan hriet tlang theina dingin kan hun hai po po hi nangman hlu tak le hlawk taka hmang thei dinga mal mi sawm dingin kan hun hai Lal Isu hmingin kuta kan hlan che a nih. Amen. Khawvel sandamtu a hung pieng ta. Khawvel sandamtu a hung pieng ta. Mawi mi hung insiltir naw. Lal chungnung takin hmun tlawm tak a hung chang. Hmun tlawm tak a hung chang. A ṭha chungnung takin sandamtu. Israel han Van lal reng ropui ral lunglu ka hmu a. Awle, vawizan Christmas a nipui zan hmang nawk theia ei um hi lawmum tak zeta hun ṭha mi petu ei Pa Pathien kuoma a thar takin ei lawmthu um nawk raw se. Vawizan hin Pathien thu hang ngaithla tlang inla ei nuom chu Joshua bung 20-na a mi kha, inhumhimna dinga khawpui ruthai, sanhimna khawpui Isu Krista ti thupui hmangin Pathien thu hang ngaithla tlang inla ei nuom a. Joshua bung 20-a chun Pathienin Joshua kuoma sanhimna khawpui paruk siem fel dingin thu a pek a. Hi hai hi Pathienin Mosie kuoma thu a lo hril ta ang khan Joshua hin a phur suok ding a nih. Joshua zieka ei hmu ta angin Joshua le Israelhai chun Kanaan ram, Promised Land ei ti kha an hluo fel ta a, Lalpan a thutiem chu a sukpuitling pek ta a. Hnam tinin chanvo, an chanvo ding, an ramhai an hluo seng ta a, amiruokchu thaw ding tam tak an la nei a nih. Chuong laia an thaw ding laia pakhat chu sanhimna khawpui, inhumhimna khawpui an siem a ṭul a, ieng leia an siem a ṭul am a na ei ti chun, pawi tawk lo, thisen lo insuo palhai, tum hram lei ni loa, thaw pal leia tuolthattuhai, sandama, sanhima an um theina dingin Lalpan a ngai poimaw em em a nih. Chuleiin chun inhumhimna, sandamna khawpui hi an siem hi lo thei lo a nih. Vawizan Christmas nipui zan ei hmang le inzawmin hi thu hi hang tarlang inla ka nuom em em a. A san chu ei Lalpa Isu Krista hmanga sandamna nang le kei a ta dinga Lalpan a mi hung buotsai pek dan ei hriet chieng zuol ka hang beisei a. Chu chau chu ni loin Isu Krista sandamna, sandam ei ni dan le ama zuituhai le ama pantuhai Lalpan a mi lo sandam dan a thar takin a min hriet suoktir chau ni loin a min hriet chieng zuoltir ding nia ka hriet leiin vawizan hin hi thu hmangin Pathien thu ei hung hril ding a nih. Le Joshua bung 20 kha hang en inla, Lalpa chun Joshua chu a biek a, Israel thlahai kuoma hieng thu hril la, inhumhimna khuohai siem ro khai. Mosie hmanga in kuoma ka hril ta kha, tukhawm inring lawk loa mi lo that paltu chu, chutaka chun a tlan lut theina dingin, chuongchun thisen phuba latua inthawka in ta dinga inhumhimna a ni ding a nih, tiin Joshua kuoma Pathienin thu a lo hril a. Ieng leia hi khuo hi a poimaw bek bek am a na? Pathienin a angpuia a siem mihriemhai a mi lo ngai poimaw zie chu, vanram ei kai dan, ei fe dan ding lampui chau a lo ni naw a, ni tina ei khawsak dan ding khawm hi Lalpan a ngai poimaw em em el chu ti. Israelhai dam hi taka hin hang en inla, Lalpan an ngaituo phak lo, an lungrila khawm an sie phak lo ti ngai ti. An hotuhaiin an rel khawm ni lo, Lalpan an ta dinga thil ṭha a hriet a. Chu chu Israel mipuihaiin an sawr ding a nih. Israel mipuihai ta dinga thil ṭha a hriet leiin Lalpan Joshua kuoma, Mosie kuoma a lo hril hmasa a, Joshua phur suok dingin a ngai poimaw thu a hung hril nawk a nih. Iem a na chu chu ei ti chun, entirna dingin, chuong khawpuihai laia ieng amani chun tlan a ta, tukhawm inring lawk loa mi lo that paltu chu chutaka chun a tlan lut theina dingin, chuongchun thisen phuba latua inthawka in ta dinga inhumhimna a ni ding a nih. Chuong khawpuihai laia A ieng amani chun tlan a ta, khawpui kulkawt khar lutna chun va ngir a ta. Chu khaw upahai na hrieta a chanchin chu intlun a tih. Anni chun khaw sunga an kuoma ṭhuoi lut an ta, anni laia a cheng ve theina dingin umna ding ruot pek an tih. A hei poimaw zie chu. Genesis bung 9 chang 6-a hiengin Pathien thu ei hmu a. Tukhawm mihriem thisen insuotu chu mihriem vekin ama thisen khawm insuo veng a tih, ti hi Pathien thu a ni chu. Mihriem thisen insuotu chu ama thisen ngei khawm insuo vein um an tih, um a tih ti hi Pathien thu a ni tlat leiin tuolthattu chu a thi ngei ding ti hi a nih. Amiruokchu chuong lai chun Lalpan a ngai poimaw em em chu innocent blood ei ti. Poi tawk lo thisen insuoa um ding hi Lalpan a phal ṭhak lo. Chu chun a, insanhimna khawpuihai Lalpan buotsai dinga a tina san chu, poi tawk lo thisen insuoa a um nawna ding le, sanhima an umna ding le, thisen maw Israelhai chunga a um nawna dingin Lalpan a ngai poimaw bek bek a la nih. Chuhai ta dingin Joshua kuoma sanhimna khawpui paruk, hmun ruk siem ro tiin Lalpan thu a pek a nih. Tuham an tlan lut ding a na, tuolthattuhai an tlan lut ding a nih. An leh, ieng leiin am? Tuolthattu chu thaw pal leiin mi'n tuol a lo that thei a. A hnam lei amanih, a tum hram leiin loin tuol a lo that pal thei a. Chuong lai zing chun tum hram leia tuolthat khawm an um thei bawk a. A ieng ieng khawm ni sienla, thaw pal leia tuolthathaiin, phuba latuin phuba a lak hman nawna ding le, mi fel thisen insuoa um nawna dingin Lalpan hieng khuo parukhai hi siem ngei ngei ding Joshua kuoma thu a pek a nih. Tuolthattu chu thaw pal am, thaw pal naw am, sanhima a um theina ding chun, hi khuo parukhai laia pakhat taka hin tlan lut a ta. Chu khuo sanhimna khawpuia a lut hma chun gate-a ngir a ta. Chutaka chun ieng thil am a na a thaw ding chu kawtkhar lutna chun va ngir a ta. Chu khaw upahai na hrieta a chanchin chu intlun a tih. Anni chun khaw sunga an kuoma ṭhuoi lut an ta. Anni laia a cheng ve theina dingin umna ding ruot pek an tih. Phuba latu chun a lo hnawt zui ang ni ta sienla, tuolthattu chu inrang takin, inhmaw takin, a hringna a sanhimna dingin khawpuia chun, sanhimna khawpuia chun va tlan lut a ta, lut nghal kha a thieng naw a, kawtkhar a ngir a ta, a thilthaw le a chanchin kha upahai hrieta hril a ta, chuongchun upahaiin lo ngaitlang an ta, rorelna indik a hmu hma khat chu humhimin, sanhimin, chu khuoa chun la lut an ta, phuba latu chun a that a va thieng naw a, phuba latu kuta an pek dawk khawm a thieng bawk nawh. A chungthu rel an ta, a chungthu an rel zoa, mi fel a ni a, thaw pala tuol a that a ni chun, chu khuoa chun thiempu lal tak kuoma cheng sawng a ta, thiempu lal tak thi hma khat um a ta, thiempu lal tak a lo thi, a thi huna ama khawm a kir nawk ding a nih. Amiruokchu, hi laia dan pakhat chu, tuolthattu chu thaw hram lei amanih, a inkawlhai amanih mi a lo that a, a ruolhai amanih a lo sukhlum pal a, tuol a lo that a, hnam lei amanih, tum hram lei a ni chun, roreltuhaiin a chungthu an ngaituo huna, thiem naw an inchangtir a, a thiem naw ti an puong chun, phuba latu kuta pe suok an ta, that a la ni tho tho ding a nih. Hi taka sanhimna khawpui hi a poimaw em em a, thil a thaw thei em em a nih. A sunga luthai chu humhimin an um hlak a nih. Chun mi thiemhaiin an hril dan chun sanhimna khawpui hi tlang chunga um a nih a. Israel khuoa inthawka hnai te reka um, hnai te reka um vawng an nih. Zuk tlan lut phak el ding hmuna um an nih a, mitin hmu thei a ni bawk a. Chun a lampuihai khawm khaw dang ang ni loin lampui ṭha tak, ṭha taka an enkawl ran a nih tiin an hril bawk a. Chun hi sanhimna khawpuihai hi a gate-hai hi sun le zan tuolthattuhai ta dinga lut thei hnawl an ni nawna dingin sun le zan an hawng zing bawk a. An hawng chau ni loin, a sunga duty, inlusuk phal a ni naw a, ngaitha phal a ni naw a, case serious tak a ni leiin, thi theina ngirhmuna mi um ran a ni leiin, a sunga duty hai khawm an inlusuk phal a ni naw a, an lo ngai tlak kar ding a nih. An mit lo inlen zing an ta, kha khawpui pana hunghai kha an lo lawm lut ding a nih. Hei ngaituo ro le, nang khawm, kei khawm. Tu li lo that pal ni sien la, sanhimna khawpuia um a nih ti i hriet ni sien la chu, i hadam hle a tih. Thaw pal leia tuolthathai ta ding lem chun, a va hlu awm de aw. E, sanhimna khawpuia, iengtik lai khawm a gate an khar ngai naw a. A ṭulhai le mamaw tlantuhai chu an lawm lut zing hlak ti tuolthattu ka nia ka hriet chun, ka ta dingin a va tlamuong tlak um awm de. An mi lo ngai tlak ding a nih ti ei hang hriet lem lem chun ngaituo ro, i chana hang insie ro. Tu am a tlan naw um naw ngei ta. Chuong ang khawpa hmun poimaw a nih. Chuleiin chun sanhimna khawpui hi Israelhai ta ding chau a ni naw a. Hieng hin Joshua bung 20 chang 9-na chun hi hin a hril nawk a nih. Chuong khuohai chu a nih Israel thlahai popo le anni laia hnam dang umhai ta dinga ruot chu tukhawm mi that paltu chu chutaka chun a tlan lut a, mipuihai hmaa a ngir zet hmakhat chun thisen phuba latu kuta a thi nawna dingin. Israel mipuihai ta ding chau a ni naw a, a kawl vela um hnam danghai ta ding khawma kawt hawng a nih. Awle, sanhimna khawpui hin iem an entir a, iem a target a ei ti chun, ei Lalpa Isu Krista sandamtu mi popo ta dinga sanhimna khawpui a ni zie a lo target niin ka hriet tlat chu ti. A hmu a awlsam a, ama zui an hawi a, a lampuihai khawm chieng takin Pathien thu hmangin ama pan dan ding lampui Bible-in a mi kawkhmu a. Amiruokchu sanhimna khawpui le Isu Krista inang nawna hang suklang zawk ei tih. Sanhimna khawpuia tlan luthai hrim hrim chun gate-a an thiem thu nasa takin an hril phawt a ṭul a nih. Isu Krista kuoma fe vehai chun, Isu Krista kuom tieng pantuhai chun thiem thu hril a ṭul hran pa nawh. Lalpa chu inpakin um raw se. Mani thiem thu hril a ṭul ve naw a, sanhimna khawpuia luthai kha an chungthu rel a ni a, an fel a, tuol an that kha an thaw pal a ni chun ngaidamin an um a, humhimin an um a, amiruokchu tum hram leia an that a lo ni chun phuba latu kuta pek suok an ni tho tho a, thatin an la um tho tho hlak a nih. Isu Krista ruok chu mi felhai ta ding a ni naw a, mi suolhai tlan lutna dinga hung inhawng lem a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Thiem thu hril a ṭul ve naw a, mi suol tasahai tlan lutna dingin Lalpan kawt a mi hawng pek lem a nih. Chu chu nuom Christmas ei ti tak chu. Mani thiem thu hril a ṭul naw ei ti kha. Thiem lo sahai ta dinga kawt hawng peka ngaidama i um theina dingin Lalpan nang a ngaituo lei ni loin, nang i var lei ni loin, nang i thiem lei ni loin, vana ro an rel a, sandama i um theina dingin mi suol thi tlakhai, hrem hmabakhai hi ngaidama ei um theina dingin, thiem ei chang theina ding le sanhima ei um theina dingin Lalpan i hriet loin a naupa pakhat neisun Isu Krista hmangin sandamna kawt Lalpan a mi hawng pek a la nih. Lam laka, kar laka, tuolthattu chun, tuolthattu chu phuba latuin a hnawt phak thei a, a that thei bawk a nih. Eini vawisuna Christmas hmangtuhai khawm, ei Lalpa Isu Krista la ngaisak loa, sandamtu hi uksak loa, a hlimhlopna ringawt ei lawm a ni chun, mi suol ei ni a, ei hmabak chu thi a ni a, hrem hmabakhai ei ni a, phuba latu ei chunga lungsen chu Pathien a nih. Pathien lungsenna hin maw, zangaina, Pathien hmangaina sip, lunginsietna sip a na, zangaina kawt a mi la hawng pek a. Sandamna khawpui, Pathienin Israelhai ta dinga, tuolthattuhai ta dinga a hawng pek angin, vawisunin nang le kei a ta dingin, mi suolhai ta dingin, sandamna khawpui indik tak a mamawtuhai ta dingin Lalpan a naupa pakhat neisun Isu Krista hnuoia nang le kei inangtirin a hung inpiengtir a nih. Chu chu la uksak loa, a kawl lai vela hun la khawral ei ni chun, Phuba latuin a mi la man hun a la um ngei ngei ding a nih. Ei inring hmain man ei la ni ding a nih. Phuba latu kuta ei um chun, ei ta ding chun thina a ni ding a nih. A san chu iem? Genesis bung 9 chang 6-na khan ei hmu tlat a ni naw. Thisen insutu chu ama thisen ngei khawm insu ning a tih ti kha. Chuleiin chun kha hun laia miin thaw pal am, thaw pal naw am, tuol a lo that a, sanhim a nuom chun an ranga inrangin sanhimna khawpui kha a pan nghal el ding. Chu chu a ta dinga damna um sun a nih. Vawisunin nang le kei khawm Isu Krista naw chu sandamna lampui i ta ding ka ta dingin a um chuong nawh. Nangin i hni khawm a ni nawh, keiin ka hni khawm a ni nawh, ka zawng khawm a ni nawh. Lalpan a hung indaw tawp a. Iengtin am Luka zieka ei hmu a? Mi felhai lam dinga hung ka ni naw a, mi suolhai an suolna inthawka insimtir dinga hung ka nih. Bohmanghai sansuok ding le zawng suok dinga hung ka nih, a va ṭha de aw. Ei vangnei a nih. Vawisuna Christmas ei hmang dam, Isu Krista, ei Lalpa Isu Krista pieng champha ei hmang dam hi mi felhai ta dingin a hung naw a. Lungrila beisei lohai ta dingin a hung naw a. Lungrila e Pathien hmabula thiem naw chang ka nih, mi suol ka nih tihai ta dingin damna kawt, sandamna kawt Lalpan a mi hawng pek tawp el a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Vantirkohaiin berampuhai kuoma thu an hril zo khan, van tieng an inlawisan a, an fesan a. Chutaka chun vantirkohai, berampuhaiin iem an thaw a? An thu hriet kha discussion an nei le, la committee ngei tiu, iem hril ei ta, iengtin am thaw ngei ta an ti le. An thu hriet ang tak khan Bethlehem tieng chu an pan vat vat el a ni kha. Vawisunin chu chu a va poimaw de aw, eini khawm. Mi suol ei nina hmuna inthawka sandama, sanhima ei um theina ding chun, Naupa Isu Krista Bethlehem bawng ina, Bethlehem ran ina a hung pieng a. A hretu i ni chun, uksak lo i ni chun, phuba latuin a man hun che, a mi man hun a la um ding. Chu chu iem ei ti chun, Pathien rorelna ei hma, ei tuok hun a la um ding a nih. Chu hma chun Lalpan kawt a mi hawng pek lai hin, berampuhaiin thaw ro, ve nei tiu, an ti angin, thaw ro, ei lungrilhai siem thar ei tiu a, ei lungrilhai hawng thar ei tiu a. Sandamtu hung pieng hi eini khawma pan ei tiu, zui ei tiu, lungrila ringin awi ei tiu, ei ti a ṭul a nih. Chu chu ei mawphurna a nih. Sanhimna khawpui ei ti ang khan, a gate an khar ngai naw a, sun le zan duty an um hlak angin, Isu Krista pan nuomtuhai ta ding chun, Isu Krista hi sun le zan mi lo pawm dingin le mi lo welcome dingin, kawtkhar lien tak hmangaina a lo hawng zing a nih. Ei rinumna le ei thil tuokhai le ei mitthli tlaknahai khawm hi khawsunga roreltuhaiin an lo ngaitlak kar a, an lo bengvar kar a hung tlan lut dinghai beiseina an inhmutir angin, Isu Kristan vawisunin nang le kei hi a mi ngaitlak kar a, a mi lo en zing a. Iengtik am a hung ding, iengtik am a mi hung pan ding tiin tlum ta thlirin ei Lalpa Isu Kristan a mi lo thlir zing a nih. Chuong a ni leiin, vawisuna Christmas hmangtuhaiin sanhimna khawpui indik tak ei Lalpa Isu Krista kawt inhawng, mi hmangai em emtu, mi lunginsiet em emtu, mi ngaidam nuom em emtu hi nghatsan loin, uksak loin um pal ei tih. Chu chu ni loa, berampuhai ang, mi varhai anga Christmas indik tak a chanchin ei hriet le inruola, Lalpa, mi suol ka nih, mi ngaidam rawh, tia a kuom tieng ei fe a ni chun, ei ta dingin ngaidamna thu Isu Kristan a mi puong khum ding a nih. Eini lem chu ei vangnei a ni naw. Ei rel khawm ngai lo, ei ngaituo khawm ṭul loin, kum 2000 liem ta khan Isu Krista chu nang le kei ei dam theina dingin ran ina tlawm takin a hung pieng a, a pieng chau khawm a ni le. Ei suolhai, ei suol man, ei suol bat cross-a a lo pek fel ta. Lalpan ngaidamna thu a mi lo puong khum ta. Mi suol ei hriet naw mei mei chau a nih. Chu chu mi'n a hriet le inruolin Isu Krista kuom tieng a pan a. Isu Krista kuom tieng a pan taphawt hai chu sanhimna kawt an hawng zing angin Lalpan a lo lawm lut a. Ama kuom tienga fehai chu lunginsietna a lo inhmutir a, ngaidamna thu a lo puong khum a, thiem a lo inchangtir hlak a nih. Kum 2020 Christmas hmangtuhai, mimal, sungkuo, Inngaituo thar nawk ei tiu a. Ei hma tieng ding ei hriet nawh. Tukum neka rapthlak tak tak ei hmasawn pei el ding khawm ei hriet nawh. Ieng thil khawm lo hung tlung sien la, kei le ka insung chu Krista ang sunga kan him a nih. Sandamna khawpuia kan lut an ta ti thei dingin Lalpan a thu ei chan senga thar takin mal mi sawm thar pek raw se. Amen.